قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Делан пурбанца вай юха а вовшахкхийти и Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, вуьйцуш йолчу рогӀера передачехь. Тахана даим санна вай студи хьаша ву Гуьмсера коьртачу маьждиган имам, вайна массарна а вевзаш волу Хариханов Асвад. Асвад, хьо марша вогӀийла. Вайшимма къамел дӀадоладалале яханчу передачехь дийцинарг жимма карладоккхур дара. Вайшимма дийцира Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, ТӀаифе вахар. Цигара наха и къобал ца вар, юха и цигара вухавирзина цӀа а вогӀуш, жинаш цуьнга ийман диллар, иштта дийцира вайшимма. Ткъа таханлерчу передаче хьалхара хаттар иштта дара. Мединатера ансараш ийман диллар, уьш иймане бахка буьйлабалар муха хилла, цунах лаьцна дийца. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ансараш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат динчул тӀаьхьа, уьш бусалба динчул баьхкинчул тӀаьхьа, царна тиллина цӀе ю Насир бохуш долуш деш, множественный дукхаллин терахь ду иза ансар бохург, вай динна, бусалба динна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и тӀе а лаьцна, цуьнан гӀоьнчий хилла дӀахӀиттина болу бусалба динан гӀоьнчий боху маьӀна ду цуьнан. Иштта гӀоьнчий хилла дӀахӀиттина бу уьш. Уьш ву бисина Ӏарбой санна, дуьхьанций мушрикаш, Дела шиъ вечерах хилла уьш. ТӀаккха жуьгтий хилла оцу Мадинатах, хьалха Ясриб олуш хилла цунах. Оцу шахьарахь Ӏаш хилла жуьгтий тайпанаш хилла. Иштта и жуьгтий болуш, царна юкъахь Ӏаш хӀара Ӏарбой болуш, иштта Ӏаш нах хилла уьш, тӀемаш хилла царна юкъахь. Аус а, Хазраж олуш ши тайпа хилла уьш. Яханчу передачехь дийцира. И Хазраж бохуш болу тайпана нахах Аус шиъ чулоцуш, Хазраж аьлча изуш, вуьжуш юкъа бохуш бу. ТӀаккха иштта 200 шарахь герга тӀом лаьттина, царна юкъахь жуьгташ юкъа питана туьйсуш, оцу жуьгтий цхьацца а тайпанца берт, тӀаккха барт бина, ну, Надирша, Къурайзаташ хилла моьтту со, и шина тайпанца барт бина вовшах леташ, иштта и тӀом лаьтташ, и чӀирш йоькхуш, хьабохуш, жахӀили бодан чохь нах хилла уьш ву. Ткъа Дели, Ӏазза ва Джалла, шен элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мавӀид, хан тоьхна хилла, ша гӀо дийр ду, ша хьан дин гучу доккхур ду, толур ду аьлла. Дала ша йина чӀагӀо чекхйоккху герга еача, Далла бусалба дин гучудаккха а лиъча, шен пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, толо а лиъча, ша цунна йина чӀагӀо, йина йолуш йолу ваӀди кхочушъя а лиъча, и зама тӀехӀоьттинчу хенахь, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаьж деш Ӏарбой тайпанаш Макки чу бохучу хена чохь, царна оцу Мадинатара Хазражех болчу нахана дуьхьал кхетта. Цо иштта царна юкъахь и Хазраж тайпа, кхиболу Ӏарбой тайпанашна иштта дуьхьал Ӏотталуш, царна кху тӀевоьдуш, охьахууш, вай хьалха ма-дийццара, оцу Ӏарбой тайпанашна ша вовзуьйтуш, ша деана дин довзуьйтуш. Иштта ша и хӀума ма-дарра, и хӀума лелош хилла цо. Иштта ша беш болу болх иштта цхьана мовсим тӀекхаьччу хенахь, хӀижрат дале, тӀаккха ши шо хьалха, цхьа шо хьалха, ши шозза гина цунна и, тӀаккха ансараш баьхкина Хазраж тайпана, Аус тайпана нах. ТӀаккха и хан тӀекхаьччу хенахь, иштта Ӏакъаба олуш меттиг ю Минахь. Ӏакъабат бохург Ӏарбий маттахь ламан, тӀаккха буьххьехь хала некъ боху маьӀна ду. ТӀаккха ламан буьххьехь, лома тӀехь, бердаш тӀехь болу боьранах олу иза. Иштта ламан чӀожах олу и шина лома юккъехь долчу Ӏинах. Муха делахь а и Ӏакъабат вай хьаьжин цӀа даханчу хенахь Мина дӀайолалуш йолу, Мина дазо ду иза, и Ӏакъабат олуш йолу меттиг цу чуьра лоруш яц. Иштта оцу меттехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хазраж тайпана, Хазража, Ауса тайпана нахана тӀеӀоттавелла-кх цхьана тобанна. И тоба Далла шайна дика дан лиъна тоба хилла-кх. Цунах лаьцна Ибн Исхьакъ дуьйцу, шена дийцира аьлла, Ӏасимас. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна дуьхьал кхеттачу хенахь аьлла, шайн хьалхалерчу наха дийцар бу, цигахь хиллачу шайн тайпана тхьамданаш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна тӀеӀоттавелча, пайхамар элира: «من أنتم؟» Шу муьлш ду аьлла. Цара элира: «Тхо Хазража», иштта Хазраж аьлча, вай хьалха ма-аллара, Аус боху тайпа чу догӀуш ду. ХӀунда аьлча Хазраж дукха болу дела, Мадинатехь долу тайпанах Хазраж олий, тӀаккха и олий чекхдоккхуш хуьлу. Оцу Хазражах, тӀаккха тоба ю тхо, аьлла цара. Жуьгтийн бартахой дуй шу, аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча цаьрца барт бина, церан куьйгалле кӀелахь иштта тӀаманна, кхечунна накъостий хир бу жуьгташа, хӀорш эшочун гӀо дийр ду аьлла, иштта, тӀаккха барт хилла-кх царна юкъахь. Дашеш церан бартахой ду тхо аьлла. Иштта шу охьахевшича вистхир вара со шуьга аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мегар ду аьлла, Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьахевшина уьш. ТӀаккха пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан дине кхайкхина уьш, царна бусалба дин гайтина цо, цуьнан хьукманаш дешна цо, Къуръан дешна цо. Дала оцу бусалба динехь, бусалба дин хьокъехь, оцу Хазраж тайпанах, Аус тайпанах, оцу Мадинатарчу нахах, церан хьокъехь лелларг муха ду аьлча, Дала царна бина дика болх. Цаьрца дика болх барра, уьш оцу пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалхе, тӀаккха гӀоьнна тӀехь хьалхе яккхарехь шен къоман, шен нах, къомо хьийзош, шен нах дуьхьал бевлла, шен нахах накъостий ца хилла волу, Мадинат шахьарчу нахах цуьнан накъостий хилар, Дала цхьа дика болх оцу бусалба дин хьокъехь оцу наха бина хилла. И хӀун хилла аьлча, хьалхе дуьйна царна хезаш, даима царна дуьйцуш хезаш. Жуьгтий, цаьрца Ӏаш болу, церан шахьаршкахь Ӏаш жуьгтий хилла. Уьш ша Ӏилман дай бу, боху Ибн Исхьакъ. ТӀаккха Дала жайна доссийна нах бу уьш. Таврат, Инжил ду-кх деша хууш бу. Таврат ду-кх церан. Ткъа шайна юкъе цхьа хӀума доьжча, олуш хилла. Цара, Ӏарбой ширк охӀла бу, жӀаршна Ӏибадат деш нах бу. А жуьгташа церан махка дӀа а бахана, церан мохк хьа а баьккхина, уьш эша а бина, церал тола а тоьлла Ӏаш хилла. Ткъа шайна юкъе цхьа хӀума деача, уьш шайла толахь а олий, даиманна сих-сиха олуш хилла цара: «إن نبيا مبعوث الآن». Пайхамар ву-кх хӀинца ваийта везаш. ТӀехӀоьттина цуьнан зама. Тхо цунна тӀаьхьадозур ду, олуш хилла оцу жуьгташа. Оха шу дойур ду. Ӏад къам, Ирам къам Дала хӀаллакбарх терра оха шу хӀокху меттехь, шу хӀаллакдийр ду оха. Оцу пайхамарх кхетта, и вогӀур ву шу. Бохуш, даиманна тӀаьхьара заман чохь хир ву бохуш дуьйцуш хилла цара шаьш. И къобал ца винехь а, амма и хууш хилла царна, и вогӀур вуй, цуьнах лоций дуьйцуш хилла. ТӀаккха иштта Дала цхьана хӀуманна санна, оцу церан лерехь даиманна и пайхамар вогӀур ву, тӀаккха оха хоуьйтур ду шуна боху. Оцу жуьгташа хӀора ширк охӀла, Делан шиъ вечех бу Ӏарбой. Оцу жуьгташкахула Дала Ӏилма делла, тӀаккха жайна долуш, Ӏилма долуш нах уьш хилар бахьана долуш, хӀунда аьлча Ӏилма делла бохург ду, Муса пайхамар ваийтина жайна долуш хилла-кх уьш Ӏарбойл хьалха. И боху маьӀна ду-кх, Ӏилма бохург Дела вовзар гӀоле хилла-кх церан цхьаъ ву бохуш. ТӀаьхьо цара и хийцинехь. Цундела Дала иштта церан лерехь и хозуьйтуш, даиманна пайхамар вогӀур ву, пайхамар вогӀур ву бохуш, цуьнан сифаташ, цуьнан куцаш, Мадинат охӀлаллин нах оцу хӀуманна кийча болуш санна хилла. Асвад, и хазражий тайпа хӀинца, мархий баттахь Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо лелийна хӀумаш йохьуш, и веана царна хьалха ваьлларг вара-кх церан. Церан тайпа ду. Церан тайпа ду и, дуй? Хазраж пайхамар тӀелаьцна, Аус Хазраж ши тайпа ду. Ансарех. Иштта тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамел дичи, и тобане, оцу хазражера баьхкина болчу, Аус тайпана болчу, ялх-ворхӀ стаг хилла уьш. Дакъа, цаьрца къамел дина, уьш бусалба дине кхайкхина пайхамар. ТӀаккха вовшашка аьлла цара. ЛадогӀийша цкъа аьлла, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дин дийца долийча. Хууш ду-кх шу аьлла-кх. Оцу жуьгташа даиманна вайна вогӀур ву бохуш, хьехош, вайна кхерамаш туьйсуш, чӀагӀонаш еш волу пайхамар хӀара вуй хууш ду-кх вай аьлла. И жуьгтий хьалха бовлийта ца беза вай. Уьш вайл хьалха бовлахь, цара вайх лата а лета, вай эшо ду, вайца тӀом бийр бу аьлла, уьш вайл хьалха бовлийта ца беза вай, цуьнга иман дилар аьлла. Аьлла, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайга бинчу кхайкхаман цара жоп делла, и бакъ вина цуьнгара, цо шайна гайтина долу бусалба дин къобал дина, амма цара аьлла: «Тхан бухахь дисина къам ду, тайпа ду. Оцу тхан къомал дуьне чохь цхьа къам хир дац шайна юкъахь мостагӀалла долуш, вовшийн мостагӀаллаш долуш ду тхо. Цундела хьо бахьана долуш, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьох бахьана хилла, Дала тхан барт цхьаъ бар сатуьйсуш ду тхо». Къуръан чохь Дала цу хьокъехь да ду-кх, жуьгташца царна юкъахь хилла дов дагадаийтинчу хенахь доьссина Къуръан аят: «واعتصموا بحبل الله جميعا», бохуш долу аят ду-кх. Дала шу барт бира, оцу Къуръанах тасало аьлла. ТӀаккха Дала эцу чохь а дина иза, и Дала хьо бахьана долуш тхан барт цхьаъ бан там бу, иштта тайпа ду тхан тӀехьа дисина. Церал барт боцуш нах бац. Ткъа со царна тӀе дӀагӀур ду. Ахь тхайна гайтина долу, хьехна долчу дине уьш кхойкхур бу оха. Тхаьш хьуна жоп делла долу дин царна гучудоккхур ду оха, цкъа царна и гойтур ду оха, цаьрга дӀакховдор ду оха. Нагахь санна Дала оцу дин тӀехь уьш гулбахь, хьол Дала толор волу стаг вац. Массерал тоьлла къонах хир ву хьо, я РасулаллахӀ. Иштта уьш Делан элчанца и барт бина, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀабахана шайн шахьаршка, ийман а диллина, Делан элча бакъвина. Уьш хӀетахь цунна тӀеӀоттабеллачеран цӀераш, Абу Умамат бохуш волу АсӀад ибн Зирара хилла цуьнан цӀе АсӀад, иштта Ӏавф бин Хьарис, Ӏафра, РафиӀ бин Малик, Ӏутбат бин Ӏамир, Ӏамр ибн Савад, Джабир ибн Ӏабдуллах, и нах хилла и дуьххьара, цунна тӀеӀоттабелла дуьххьара цуьнга Мадинат олу нах ийман диллинарш. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏадда а витина, пайхамар дӀавахана, уьш дӀабахана Маккахь. Иштта Мадинате цӀа баьхкинчу хенахь шайн нахе Делан элча хьехийна цара. И шайн нах иштта бусалба дине кхайкхийна цара. Дукха цара и дуьйцуш, оцу дуьххьара пайхамарна тӀеӀоттабелла болу оцу Хазража, Авса тайпана нах. Цара и Делан элча хьехош цхьа цӀа ца дисира бах оцу ансарийн кертахь, Делан элча хьехош бен ансараш хилле хьалха оцу Хазража, Авса кертахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вийца ваьккхина, массо а кертахь дин ду бах, жуьгташ вуьйцуш волу пайхамар веана бах бохуш, иштта цунах лаьцна. Цунах шайн йисина йолу ойла йийцина хир ма ю цара. Дела реза хуьлда, Асвад, хӀинца. ТӀаккха Делан элчанца, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, Ӏакъабатехь оцу Мединатера баьхкинчу хазражий тайпана болуш наха бина болу барт муха хилла, цунах лаьцна иштта кхетам болуш ала. Цул тӀаьхьа шолгӀа шо тӀедеанчу хенахь, и ансараш 12 стаг, хьалха веанарг ялх ву, цхьаболчара сирачкахь ворхӀ ву аьлла уьш. Цул тӀаьхьа 12 стаг веана оцу Мадинатара юха хьаьж дечу хенахь. ТӀаккха Ӏакъабат олуш, вай ма-аллара, Минахь йолчу оцу меттехь, тӀаккха пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал кхеттина уьш, тӀаккха иза Ал-Ӏакъаба Ула аьлла цӀе тиллина цуьнан. Дуьххьара Делан элчанций цара барт бина, тӀаккха чӀагӀо ю-кх иза мах бар Делан элчанца, бусалба дине хьагӀоьнчий хир ду тхо аьлла, пайхамара хӀара хӀумаш хӀара, хӀара, хӀара тӀе лоцу аша аьлла, и байӀат йина цара. ТӀаккха цара йинчу байӀатах цӀе хӀун тиллина, байӀа Ӏала байӀати ниса, байӀат ал-Ӏакъабатул ула олу цунах, хьалхара Ӏакъабатехь бина барт. Делахь зударийчух тера болу барт аьлла, хӀунда аьлча гӀазот цу тӀехь тӀедиллина доцу дела. ТӀаккха Къуръан сурат Мумтахьина чохь, Къуръан чохь зударшка дина долу омрунаш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча бусалба динехь и церах тера дохуш долу дела, тӀаьхьо зударшка Дала Къуръан чохь тӀедехкина долу декхарш дуьйцуш деана сурат ду иза, эцу чохь санна, цуьнах тера дохуш, тӀаккха оьрсийн маттахь аьлча договор долуш санна, царна хӀуманаш тӀедохкуш долу дела, иштта зударийн мехах тера аьлла, цуьнах тера бина иза, иза царна тӀе тӀом биллина бац боху маьӀний ду. ТӀаккха уьш хӀетахь веана волу 12 стаг, цӀераш АсӀад ву царна шолгӀа юха веана, РафиӀ ву, Ӏубадат ибн Самит, вайн даиманна хьадисашкахь вуьйцуш хезаш волу, Ӏаббас ибн Ӏубада ву, Ӏукъбат бин Ӏамир ву, Ӏутбат бин Ӏамир ву, иштта Ӏувайм бохуш волу, иштта пайхамар асхьабашх болу, баккхий асхьабашх бу уьш. Уьш цига бахкар иза муха дара аьлча, Ӏубадат ибн Самита дуьйцу. Ша вара дуьххьара Ӏакъабатехь Делан элчанца мах бечу хенахь, иза Ӏакъабатал ула олуш болчу мехе веана бах. 12 стаг вара, ша иза юкъахь вара. ОгӀа оцу зударш байӀатах, церан мехах тера болчу, цуьнах тера бохуш, царна хӀунда аьлча джихӀад, гӀазот тӀедилле. ХӀунда аьлча зударшна фарз Ӏайн дина тӀедиллина, или фарз кифаят делахь тӀедиллина доцуш йолу хан хилла иза. Царна церах тера бохуш мах бира оха Делан элчанца. Иза маца дара аьлча, гӀазотта тӀом бар тхуна тӀедилле хьалха дара. Оха тен тӀехь барт бира Делан элчанца боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо тхоьга дина омрунаш шу дара оха тӀелаьцнарш. Делаца цхьаьний хӀуманца накъост ца лацар, накъост ца вар. ТӀаккха шолгӀа къола ца дар, кхоалгӀа зина ца дар, дийна долуш зудабераш я божабераш мацалла кхачан кхоьруш, дукха хилча доьзал Ӏаьржа мацалур ду бохуш долчу хӀуманах кхоьруш бераш дойуш хилла-кх цара. Уьш ца байар. Харцо ца кхоллар когашна юкъахь, и бохург хӀун ду? КъотӀалгӀа доьзал ца кхиабар, я зударша, я божарша. Дикачу хӀумангахь Далла Ӏеса ца хилар, аьлла пайхамар тӀедехкина цара, дехкира шайна боху. Нагахь санна аша и хӀумаш кхочушдахь, ялсамани ю шуна. Церах цхьа хӀума аша эшадахь, шу болх Делехь бу. Шена лаахь шуна таӀзар лур ду цо. Шена лаахь, Шуна гечдийр ду цо. Аьлла, иштта хӀумаш тӀедехкира. Нагахь санна оцу хӀуманна догӀуш долу зинан я маларна дуьне чохь шуьгара таӀзар дӀаэцахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь иза каппарат а хилла, эхартахь Ӏазап лур дац шуна. Нагахь санна къематде даллалц шайн къинош гучу а ца дохуш, къедина хьалха, шарӀ хьалха, дуьненан хьукмангахь кӀелхьара а девлла, Делехь а дитина, шу чекхдовлахь, шена лаахь Дала Ӏазап лур ду шуна, шена лаахь Дала гечдийр ду шуна аьлла. ТӀаккха иза тоба а ца деш велчи, нагахь санна дуьне чохь цуьнгара догӀуш долу хьад дӀа ца эцахь, къематдийнахь Дала шена луъург дийр ду. Делан карахь ду массо а хӀума аьлла, и шу бусалба хилчхьана, Дала шена луучу хенахь гечдийр ду шуна, шена луучу хенахь паргӀат дуьтур ду шу аьлла, оцу хӀуманашций шаьш Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, барт бира. Уьш кӀезиг хӀумаш дац уьш. Вай иштта цхьа хьехам беш санна дӀадуьйцу, Делан шиъ ца вар ду, къола ца дар ду, зина ца дар ду боху. Уьш даккхий хӀумаш ду уьш хьо. Хаза нехан санна, бусалба стаг тӀелаьцчи, бусалба наха уьш тӀелаьцчи, бусалба нехан уггар хьалха церан общество цӀанлур йолуш хӀумаш ду уьш. Цкъа делахь, Дела воцчун лолаллех хьалха бовлу уьш. Адамийн лай хиларх. Цхьана стага, вай олуш шуна дуьне чохь кхайкхам бу-кх свобода человека. Бусалба дино даьккхина ду уггар хьалха, Дела воцчун лай хиларх адам паргӀатдаккха хьаьжна ду бусалба дин. И Дела цхьаъ вар доккха маьӀнаш долуш хӀумаш ду хӀуш. Хьалха паччахьаш, я дагӀана, я цхьа идолш, Кисра паччахь Делан са ду бохуш, Иран. Хилла-кх персаш олу церан, иранцаш цара. Оцу фурс, иза перс вай, хӀун хилла, паччахь са ду, Делан са ду паччахьна чу доьссина бохуш, оццул чӀогӀа цунна муьтӀахь хила везаш ву ша, оццул чӀогӀа лай хила гӀерташ, лолалла чӀогӀа деш хилла уьш. Иштта кхидолу къаьмнаш, цхьа стаг, Дала дика стаг дӀакхелхинчул тӀаьхьа, цуьнан сурт дой, и дӀахӀоттадой, адамийн лай хуьлий, адамаш лаьш хуьлий адам ма хуьлуш хилла. Цундела адамо адам хьийзадарах, Дала и кӀелхьардаккхархьама, Дела цхьаъ ву, цхьана АллахӀ Далла лолалла дичхьана, оцу лолаллех вай кхидолчу хӀуманна лолалла дарх хьалха догӀуш. Къола дар, къола деш хилча, вовшийн даьхний дууш хилча, вер ваккхарш хилча, цкъа а юкъара питанаш дӀадевр дац. Цкъа а нахана юкъахь низам хир дац. А бусалба динан уггар чӀогӀа дезаш дерг хӀун ду? Стабильность, низам. Ӏелимнехан олуш дош ду-кх жайнашкахь. Масала, леррина цхьа пачхьалкх чохь зуламе паччахь ву боху. Тиран, диктатор. 60 шарахь, амма и паччахь зуламе хилчи, диктатор хилчи, тиран хилчи, цуьнан пачхьалкх чохь низам хуьлу. Цо закон лардойту-кх шена догӀуш долу, шен агӀо, шен политический, шен взглядаш, шен целаш Ӏад йиччхьана, низам лардойту цо общий. И цо низам, и стабильность ларъяр бахьана долуш, и 60 шарахь и зуламе паччахь Ӏедал кӀелхьара гӀоле ма ю, паччахь воцуш яьккхинчу цхьана буьйсанна лолу. ХӀунда аьлча буьйса кӀезиг хӀума ю иза, хӀунда аьлча и цхьа буьйса бохург хӀун ду, паччахь воцуш еана хан Ӏедал ца хилча, наха стаг чохь дӀавижа, тӀе юргӀа а тесна, паргӀат стаг дӀавижа вуьтур волуш вац. Шен чохь цхьа а дахар волуш вац Ӏедал ца хилча стаг. Цундела оцу и къола, тӀаккха и степан, и санна долу кхидолу зуламаш, гуш лаьтташ еш йолу преступленеш, вай къинош олу цунах. Къинош ду уьш, эхартахь царна Ӏазап лур долу дела. Амма дуьненан хьесапе делча преступлени ю иза, преступлени боху къа ду-кх ша дерриге. Ахьа ойла йича, хӀара бусалба дин массо а ма шен низам долуш ду. Ламаз эцарций, дарций. Дийр дац аьлла, и тӀедиллар. Иза хаза нехан санна адамийн цӀий, тайпа, могушаллаш ларъеш хӀума ду-кх иза. ТӀаккха иза чӀогӀа кӀезиг хӀума дац, и зинах адам лардар. ТӀаккха иштта адам, доьзал, дийна бош хӀинца дӀакхуьйсуш долу бераш гуш ду-кх вайн, вала Россехь, вала да воцуш, тӀаккха къотӀалгӀа дой бер кхуссий дӀадохуьйту цара, да-нана дӀакхуссу цара, юха вайн бусалба дин хьегӀа вай вешан общественный ду шаьш или по правам человека бохуш, кхайкхамаш бо шаьш бохуш, и цхьа йовлакх, цхьа кхо-диъ хӀума бахьана долуш бусалба нахана, я гӀурбан цӀий нахана гучохь ма хьакха бохуш, и ду кхидолуш долу хӀума шаьш дӀакхуьйсуш долу адам. Бер дарина дӀакхуьйсуш долу, оцунах лаьцна дийца дезаш дара. Оцо мел зулам дохьа гуш ду-кх, мел йоккха проблема ю государствон. Цундела и санна долуш долу хӀуманаш ду пайхамар царна тӀедехкинарш. Хаза нехан санна, адаман юкъараллин хьолехь оьшуш долу, адамийн сий лардеш долу хӀума. Иштта къотӀалгӀа бина доьзал ца кхиара, хӀунда аьлча иза и стагамма ша и бусалба динехь кхиийча-м цуьнан цхьа а бехк бац. Амма незаконно рождённый, и рождённый велахь, цуьнан кхиар, цуьнан психологический хьал, цуьнах цхьа Ӏаткъам буьсу да-нана ца хилар бахьана долуш. И шен ца хиларе тера иза кхобучо оццул чӀогӀа кӀеда-мерза къинхетам ца хуьлу цунах. Ден-ненийн санна. И иштта вина волуш дӀакхоьссина волу, и муха ву бусалба динехь мехаца вина волуш волу доьзалхо, цуьнах тӀаьхьа кхоьллина волу и кхиъначу, и цуьнах жима волуш, я и хӀума тӀе а долий, и ден-ненийн къинхетам кӀелахь, кӀеда-мерзаллий кӀелахь, ден-ненан йовхо цунна хӀун ю ца хаиялар бахьана долуш, оцу нах кхоьллина воккхачу бусалба нехан обществон зулам долу цунах. Къиза, къиза. Къизал, я къиза хуьлу иза, я да обществехь тарвала ца хаьа цунна, я дӀатаьӀна, хӀумма воцуш, цхьа а чот йоцуш хуьлу иза, я хьалавала гӀерташ, даим шен дош тӀедаккха гӀерташ хуьлу иза. Цхьа юккъера некъ лаха хууш ца хуьлу. Иштта Делан Элчано царна тӀедехкинарш цхьа кӀеззиг вай дӀахӀоьттина Дела цхьаъ вар, пайхамар бакъ вар, иза важа олий сиха. Иштта даккхий, баккхий чулацамаш болуш дешнаш ду, иштта тамашийна ду кӀезиг дешнаш дац иштта. Дала вайна де аьлла тӀедиллинарг вайна, вай юкъараллина, адамийн могушаллина, массо а агӀор пайде дерг ду. Иштта и дика барташ бина, ас тӀехь чӀагӀонаш йина, цуьнах цӀе тиллина, дуьххьара бусалба динехь бина барт бу иза, ал-Ӏакъаба ал-Ула аьлла оцу Минахь. Иштта и нах а тӀаккха цул тӀаьхьа и тӀе а лаьцна дӀабахана уьш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн даиманна вуьйцуш хезна хьехамашкахьа МусӀаб ибн Ӏумайр ву. И МусӀаб вахийтина, цаьрций геланча, царна ламаз, Къуръан Ӏамо, дуьххьара бусалба динехь мукъри аьлла цӀе тиллинарг и ву боху. Мадинатахь мукъри, Къуръан хьоьхуш волу къари, мукъри аьлла Къуръан дӀахьоьхуш. Бусалба дин Ӏамош, динехь царна шариӀат хьукманаш дуьйцуш, иштта Мадинатара мукъри аьлла цӀе йолуш, Къуръан дӀахьоьхуш волу МусӀаб аьлла, еза цӀе, и сийлахь цӀе шен йолуш верг и хилла, ткъа цуьнан тӀевоссар АсӀадан тӀевоьссина иза. И АсӀадах вай Абу Умама хьадис дуьйцучу хенахь даима Ӏан Аби Умаматах дийцира олий дуьйцуш, хьавогӀуш аса зӀеначу юкъахь хуьлуш ву и хьадиси. Иштта цуьнан хӀусаме воьссина иза. ТӀаккха цаьрца ламазан хьалха волуш хилла иза. И ламазан хьалха валар бахьана хӀун хилла, и Хазраж, Авс ши тайпа ду юкъахь барт боцуш долу. Вовшийн кхиниг хьалха вала лууш ца хилла, вовшийн цабезам хилла церан. Цундела и ламаз деш, ийман диллачунна, и ийман диллинарг белахь, оцу тобанна юкъахь вукхара юкъа питана дийр долуш, церан барт Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинат веача. Готтур чӀогӀа барт хилла, цхьа вежарий хилла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юкъе вежаралла а тесна, иштта и болх бина цара. Юха цул тӀаьхьа уьш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинат вале, цигахьа рузба дӀахӀотто, рузба ламаз дина цара, тӀаккха иштта оцунах лаьцна, муха ду аьлчи, оцу КаӀб ибн Маликс дуьйцу, ша шен да бӀаьрзе вара и КаӀб, тӀаккха ша иза маьждиге вигара баха. Юха цул тӀаьхьа и Абу Умама вуй, МусӀаб тӀевоьссина волу. ТӀаккха оцу Абу Умаматан даимана оцу шайн дас доӀа дора баха. Ша цуьнга ладоьгӀу, молла ма кхайкхинехь, азан ма динехь, цул тӀаьхьа пайхамар Мадинат веанчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа дуккха хан-зама, оцу маьждиге молла моцуза кхойкху рузбанна, даиманна везан Дела къинхетам бехьа Абу Умаматах, оцу АсӀадах олий, даим цунна доӀа дора цо, гечдар дехара цо. Ша элира баха, ва нах, я со гӀорасиза ву те, я со тӀе ца кхуьуш ву те, хатта хӀунда ца хоттий ас, цкъа а и хатта бӀо ца булу-кх со. Цкъа мукъане хатта деза ас оцу сайн дега. Оцу Абу Умаматан даимана къинхетам ма боьху ахь, молла ма кхайкхинехь, рузбан. И хӀун ду хьан, элира ша боху шен дега Малике. Цо элира баха тӀаккха, иштта Деле геш ша хаьттинчу хенахь, и хӀунда леладо ахь аьлла, хӀай шен воӀ аьлла. Дуьххьара Мадинатахь Хазмун Набит олуш меттехьа, тӀаккха Бани Баяда тайпана юккъахь рузба тхоьга дайтинарг и ву. Цуьнца чохь дина а ду, МусӀаб хьалха а ваьккхина, цхьаболчара Абу Умамат хьалха ваьлла аьлла, оцу дийнахь уьш 40 вовшахкхетта, тӀаккха иза меттехьа ламаз дайтинарг шайга и вара аьлла. Уьш, тӀаккха, хьенан, дар Бани Зуфр олуш, Ӏабдул Ашхал тайпана нах болчехьа, эс меттехьа гулбелла, тӀаккха ламаз, рузба дина цара. ХӀинца, Асвад, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба дин цо дӀакхайкхинчул тӀаьхьа Макка йоцчохьа кхечу меттехь дуьххьара дина рузба хилла, хилли? Хилла. Мадина, Маккахь рузба далуш ца хилла. Дойтуш ца хилла, цаьрга вовшах а кхетта, хутба а доьшуш, кхидерг деш, дуьххьара цундела Мадинате дайтина. Иштта и МусӀаб волуш шайца и хьалха а ваьккхина, оцу Абу Умаматта уьш хьалха а болуш, цундела цунна доӀа дар и Абу Умаматций, и МусӀаб хилла дела, дуьххьара цара рузба дӀахӀоттийнарг Мадинатехь, иза меттехь дӀахӀоттийна. Бусалба динехь дуьххьара дина рузба ду-кх, дуй? Иштта цул тӀаьхьа муха делахь, и МусӀаб, и Абу Умамат хилла Биър Маракъ олуш йолчу, и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вахийтина волу МусӀаб вуй. И шиъ оцу гӀу уллехь хиъ Ӏаш, цхьана бешахь. Иштта бусалба дин тӀеэцнарш тӀегулбелла бохкуш хилла. ТӀаккха эцу меттехь ийман диллаза СаӀд ибн МуӀаз, Усайд бин Хьудайр бохуш шиъ къонах хилла. Оцу Абу Умаматий ненан йишин кӀант хилла цхьаъ цаьршиннах. ТӀаккха оцу Бану Ӏабдул Ашхал тайпана тоьлла ши стаг хилла и шиъ. Амма и шиъ шиъ мушрик хилла, шен къоман дин тӀехь хилла. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуьйцуш хезча цаьршимма оцу МусӀаба, Абу Умамата вуьйцуш хезча, оцу СаӀдас аьлла-кх шен накъосте Усайде. Да, церан Ӏаьрбойн Ӏедал ду-кх, я стаг хастош, я сийсазвеш, маситта оцу къамелан некъашкахь олуш, ла аба лак олий, ла абан лак боху. Да воцуш виса хьо, да велла виса хьо боху санна ду-кх иза. Ваха а вай, иза шина къонахчунна тӀе вон хьо, валон хьо аьлла. Вай керта а веана, вай гӀийла нах сонта бу бохуш воллу и шиъ, дӀачӀогӀа ве и шиъ хӀокху кертара, ма вита уьш хӀокху керта аьлла. Нагахь и АсӀад цуьнца ца хилча, и Абу Умаматах олуш ву и АсӀад, и АсӀад цуьнца ца хиллехьара, хьуна ма-хаъара, тхойшинна юкъаметтиг хьо евзаш ву аьлла цо МуӀазе. ТӀаккха оцу Усайде, ша вохуьйтуш волу. Ас хьо вохуьйтур вацара цига. Амма и АсӀад сан ненан йишин кӀант ву, цундела кхин хьалхаваккха гергара стаг вац сан, и Ӏадвуьтур ву ас цул хьалхаваккха стаг вац сан. Со сойгӀур вара тӀе, хӀинца хьо тӀе а гӀой, эккхаве и шиъ аьлла, оцу МуӀазас, СаӀдас, оцу СаӀд ибн МуӀазас тӀе вахийтина и Усайд. А Усайд шен пхаъ, шен карахь цамза а болуш, цаьршинна тӀе вахана. Юха АсӀадан шена и тӀе вогӀуш гича, цо аьлла МусӀабе, оцу Абу Умамас МусӀабе аьлла: и вайшинна тӀе вогӀуш верг шен тайпана тхьамда ву хьуна, варийлахь, кха, вайшингара харцо ган йиш яц хьуна, цуьнан хьокъехь Деле бакъдерг дуьйцуш, АллахӀ Делаца бакъ хилалахь, харц ма хилалахь, хьан кхера а ма лолахь, оза а ма лолахь, дӀа а ма хьийзаделахь, схьа а ма хьийзаделахь, вайша айхьа деанарг дӀадийцалахь. ТӀаккха МусӀабас и шена тӀевеача, охьахиъча къамел долийна. Нагахь санна вайшинца охьахаахь, вистхир ву вайшиъ, къамел дийр ду вайшинна. Важа ма вогӀура, тӀе а веана, хӀара шиъ аьшнаш ван волавелла. ХӀун ду шуьша валийнарг? Тхан гӀийла нах заьӀап бохуш, сонта лоруш веана ву шу, тхо Ӏадда а дитий, шайшинна гӀуллакхе дӀахьа гӀара шу шиъ, аьлла, къамел долийна. МусӀабас аьлла: цкъа охьа а хаий, ладоьгӀча хӀун дара техьа тхойшинна къамеле? Нагахь санна хьо оха шина деанчу гӀуллакхана реза хилахь, къобал дера ахь, ца хилахь, тӀаккха хьайна луург дера ахь аьлча, нийса лоь хьо, ладугӀур ду ша-м аьлла, шен цамза лаьттах дӀа а боьхна, цаьршинна улло охьалахвелла. МусӀабас бусалба дин дийца долийна цунна, Къуръан дешна цо. ТӀаккха юха дуьхьал жоп далале цаьршимма боху оцу МусӀабас, цаьршимма, оцу Абу Умамас, шаьшшимма и бусалба дин цунна дӀадийцчахь, Делора юьхь къегина, цхьа паргӀатъяьлла, ястелла юьхь санна, ма чӀичкаш яханчара дӀаяьлла, оьгӀазло яханчара ястелла юьхь яра, цуьнан бусалба дин цуьнан юьхьехь гучу ма делира цунна, жоп далале, цо и барт хьаалале. Цо элира бах: ма хаза къамел ду хӀара аьлла, ма тамашийна хаза къамел, исбаьхьа къамел ду хӀара. Бусалба дин чу вале, стаг хӀун дан дезаш ду, элира бах. Муха ван веза чу вогӀучу хенахь? ТӀаккха цаьршимма цуьнга хаза лийча а лийча, цӀано яй, хьайн бедарш нажасатах цӀанъяй, бакъ хила долу тоьшалла а дай, цул тӀаьхьа ши ракаӀат ламаз дай, и хӀума дехьа аьлчи, иза ваха а вахана, лийча а лийчина, шен бедарш а цӀанйина, шен тоьшалла а дина, ши шахӀадат а далийна, ши ракаӀат ламаз а дина, тӀаккха юхавеана. Важа ма ву хӀара хьаваийтинарг, и СаӀд ладоьгӀуш Ӏаш ву хӀокху Абу Умамат ненан йишин кӀант, хӀара юха хӀун дохьуш ву. Цо аьлла тӀаккха тӀе а веана, делахь, ша хьаваийтина цхьа къонах ву догахь лаьтташ. Дерриг а тайпа цуьнан, тайпа цунна тӀаьхьа лаьтташ ду. Ас и шуьшинна тӀе ваийтур ву шуна, аьлла, шен цамза хьа а эцна, юханехьа ша хьаваийтина волчу СаӀдан тӀе а вахана, уьш шайн пхьоьханехь охьахевшина Ӏаш хилла. ТӀаккха СаӀда хьаьжна и тӀе вогӀучу хенахь. Дуй биъна оцу СаӀдас, цара СаӀдан тӀе юха хьавогӀуш ву. Делора ас дуй ма бу и Усайд ша дӀавоьдуш хилла волчу юьхьца воьдуш вогӀуш ма вац вайна тӀе аьлла. Хийцавелла иза. Ван а веана тӀе а хӀоьттина, цо пхьоьхане аьлла, СаӀд пхьоьханехь хилла СаӀде. СаӀдас цуьнга аьлла: хӀун ди ахь аьлла. Къамел дина ахь оцу къонахчашка аьлла. Къамел ди, кхин цхьа а кӀаддош хӀума а ца го суна цаьршинна хьокъехь аьлла. Ӏад тӀе аьлла, нахӀий дира ас цаьршинга. ТӀаккха дика ду, хьуна луург дийр ду оха шимма цара соьга а элира. Амма бакъ ду, Бану Хьарисаташ, хӀокхо жимма и цуьнан дог-ойла гӀаттош оза безам меттах баха, хӀунда аьлча и цуьнан ненан йишин кӀант ву ас боху Абу Умама. Бакъ ду, и хьан ненан йишин кӀант вен гӀерташ, хьуна ямартло ян арабевлла, и хьан ненан йиши вуй хуушнехь шайна, вен арабевлла Бану Хьарисаташ бу аьлла, иман хезна суна хӀинца хьавогӀучу хенахь. ТӀаккха хьалаихна и царна тӀе вахийта. ДӀа хьалаиккхина СаӀд оьгӀазвахана, сихонца и шен ненан йишин кӀант цара вен там ма бара аьлла, вукхун карара катоьхна цамза хьа а баьккхина копьё. ТӀе а вахана, хьо цхьана а хӀуманна пайде вац аьлла, ша хьалха тӀе вахийтинчуьнга, иман диллина веанчуьнга иза аьлла, дӀа тӀе вахана, тӀе вахчахь, цхьаъ хӀума а доцуш, паргӀат хиъ Ӏаш шен ненан йишин кӀант. Важа МусӀаб вахийтина вайна цунна. ТӀаккха хиъна-кх оцу СаӀдана ша оцу Усайдца, цаьршинга ладогӀа тӀе ваийтина вуй. Цаьршинна тӀе а хӀоьттина, багале ваьлла-кх иза, и шиъ аьшнаш веш. Шуьша хӀунда веана ву? ТӀаккха эхь ца хеташ шуьшинна. Вайшинна юкъахь долу гергарло дацахьара, лело дацара, леладойтур дацара ас хьоьга хӀара хӀума. Со иштта хьуна ма моьтту аьттаг хир вацара хьуна. Хьо дукха эвхьаза лелаш ву хьо. Тхан керта а веана, тхуна ца деза-дезарг кхайкхош ву хьо, са безаш охьа а хиъна, бохуш, багале хӀоьттина иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа МусӀабс аьлла-кх дегӀан иштта, охьа а хиъна, ладоьгӀча хӀун дара техьа аьлла. Нагахь санна хьо реза хилахь оха деанчунна, хьайна цуьнгахь безам белахь, къобалделахь, ца дезахь, оха Ӏадуьтур ву. Вукхунга санна аьлла цара. Нийса ду, ахь бохучуьнга ладугӀур ду ас аьлла, цо шен цамза дӀа а хӀоттийна, охьалахвелла, цунна Къуръан дешна, бусалба дин хьукмаш довзийтина. ТӀаккха, валлахӀи, бах, цаьршимма юкъа оцу цуьнан юьххьехь бусалба дин ма хааделира тхуна, и вист хилла. Оццул чӀогӀа цунна хазделла-кх иза цаьршимма дуьйцучохь и бусалба дин, Къуръан. Иштта хийца доккху бусалба дино адамаш. Юьхь къегина хилла, паргӀат хилла. ТӀаккха хӀун до бусалба дин чу вале стаг аьлчи, бусалба дин чу вале къонах чувогӀучу хенахь оха лелош дерг хӀун ду? ЦӀано яр, лийчар, нажасатех бедарш цӀанъяр, ши шахӀадат далор, ши ракаӀат суннат ламаз дар. ТӀаккха иза вахана хьалагӀиттина, цо шен бедарш цӀанйина, ши шахӀадат далийна, ши ракаӀат суннат ламаз дина, юха шен цамза хьа а эцна, ша хьавеанчу пхьоьхана тӀе юха дӀавахана иза. ТӀаккха цуьнан наха юха дуй биа и тӀевогӀучохь юха буьххьа бисинчара. ТохӀаллера дӀавахана волу СаӀд санна, аьлчи Усайд санна, кхин юьхь йолуш тӀевогӀуш ву, и тохаллениг вац вайна тӀевогӀуш верг, хӀуъа дехьа цхьа хӀума хийцаделла оцунна аьлла. Юха оцу СаӀдас тӀе а хӀоьттина, оцу шен тайпанчу наха аьлла: «Со муха ву шуна юкъахь?» аьлла. «Тхан эли ву хьо, тхол хьекъална гӀоли ву хьо, тхол син паргӀат ву хьо», аьлла цо. «Дика ду», делахь, аьлла хӀу. «Нагахь санна аша ийман ца диллахь, Делий цхьаъ ца вахь, пайхамар бакъ ца вахь, шуьгий, шу божаршнахий, шу зударшка къамел дар суна хьарам ду, со шуьга вистхир волуш вац», аьлла. Иштта оцу буьйсанна оцу Бану Ӏабдул-Ашхал цуьнан тайпана нах бу уьш. Цхьа зуда, цхьа боьрша стаг, цхьаьллиг цхьаъ, цхьа кхо-виъ стаг воцург, уьш ша, Бану Умайятах цхьа керта, Хатмат, Ваил, Вакъиф, виъех Овс тайпана цхьа кхо-виъ стаг хилла, хӀунда аьлча иза и Сайфи бохуш волу, и къонах Абу Къайс бохуш стаг хилла царна юкъахь жима дош лелаш, байт даккха хууш, и бахьана долуш, и цхьа кхо-диъ цӀа дисна, цара а юха цул тӀаьхьа, цара ийман диллуш, оццул чӀогӀа оцу Дала дика дина и Хазраж тайпана нах, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчу баьхкина Мадинат аьлча, Маккахь Ӏакъаба Ула олуш болу и байӀат дина хьалхара. Дуьххьалера мах бина, цӀа баьхкина, иштта шайн нахана юкъахь МусӀаб хьалха волуш, рузба а долош, кхидолу бусалба дин ахкамаш, дин хьоьхуш, царна юкъахь и бусалба дин дӀакхайкхийна. Дела реза хуьлда, Асвад. Делахь, хӀинца царна санна кхаьчна ду-кх вайга и бусалба дин, Делан элчий а воцуш, цунна тӀаьхьа бозуш болчу наха иштта хьахьоьхуш. Делан гергарчу наха. И Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн махка вогӀу аьлла хезча, ма хаза хетта хир ду царна. И Дала мукъ лахь цхьана передачехь дуьйцур ду-кх вай шуна тӀекхаьчча. Дела реза хуьлда, Асвад. Дала шен дуьхьа дойла хьан кхуза вар, хьан къамел дар Дала сагӀа дойла. Махкахой, Делан элчан дахар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ирсе дахар масал ду. Вай ирсе хила лууш делахь, Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, масал эца хьовса деза вай, цуьнан асхьабаш цуьнгара ма эццара. Дала цу тӀехь аьтто бойла, тавфикъ лойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.